No dobra, słuchajcie, wróciłem do domu. Wcześniejszy filmik, ten z południa, była taka akcja, trochę włóczenie się po wioskach. Sprawdzamy, czy jest dźwięk. Nie wiem na ile telefon to wyłapał. No ja go słyszę stąd. Tutaj silnik też się akurat odpalił. Ta trasa była trochę dłuższa. 140 km mniej więcej, jak pokazywałem, tam 7700 był przegląd robiony w Hondzie, ale samochód ma 11 000 w tej chwili. Pierwszy raz zauważyłem, że to zaczęło grzechotać wszystko gdzieś przy 7500 i tylko na zimnym. Teraz już w zasadzie jak jest ciepły, czy jest zimny, to grzechota też. Na ciepłym zdecydowanie mniej to jest wyłapywalne, ale jest. Natomiast na zimnym jest po prostu jeden wielki dramat. Więc co, może poczekamy, aż się raz jeszcze uruchomi. Tak jak mówię, auto ma w tej chwili 11 000 km. I posłuchamy. Poczekajcie, bo nie wiem, za ile się odpali. No coś tu się zaczyna dziać. Zacieraczki się jeszcze włączyły. Trochę zimno jest, muszę wam powiedzieć. Około 0 stopni. No. Jakieś układy tutaj sobie pracują. No dobra, myślę, że chyba słyszeliście. Trochę dłuższy ten filmik. Co, zamykamy machę i idziemy zobaczyć, co się będzie działo dalej. Także trzymajcie się, pozdrawiam. Hejka.